Koroksa music director, singer, composer, ini Takuk Sekang. Bo o Sibajola district ni president, bono koktes ni sanai tamo wan sumung tong buskang o sini ti prasarok ni artist rong na ti tamo wan sumung tong. Pakai sungguh nai. Pulang belakang hambai nama sungguh Central Committee ni joto fainai adong sungguh norok ni tui dul Mumbai, norok ni cap Mumbai. Ini district level ni committee sing Kalaiman ka, Asuk Laiman ka, dari Central Committee rok ni kukti je ata abu tamo nahar mung tamo kukti hai cap Mumbai ya pri selai tong abu sing serai kanalai ka. Oke sing tabuk hinang ni ya pri rok ba artis rok ni bagai ba dok fani bagai joto hamkai ni samung rok sing terus cap lainai. Oke samung bahai no sing Central Committee ni joto adong song ni borok ni consultation, borok ni opinion, borok ni suggestion, aborok ni bising tin sing khai lainai. Oke apa toto sing district level sing borok belai kom ko. Oke sek phan bo sing chuk laya ko samung kotor khai ni. Haipano sing zat chuk mani samung chukun sarong simin sing cheng lainai. Oke ang odi kolo kobogui bo klangan musunggo joto nai tong nai ke bo Sipai Jala district ni ke bo artist tumung no tongui tongo ba nai tongo hingke norok sungno sini ya pri manju phaidi sini phano mong ni phanu bok phaidi jate sing joto pal khainai samung kotor khai manatoi Belakeno hambai sini Sipai Jala district ni president no te khorsa ni secretary Sujoy Deborma hambai janan lo ke sing ko sanan jota mulu tong ta ani je president no salang sakla kya ga awa hino ang sakla nyang bungo tap khano je atawo sina atawo ni membership na ya ko sini o Sipai Jala district ni artist ro borok dati klainai o membership na nungthung membership na onya sini o je atani imang no tebu kuzuti sanan bagai dati klainai agui phanin bagai koijo Belakang hambai Vice Secretary, Assistant Secretary, Takuk Subroto Deborma. Nungle tam buskang rok tam rok project rok lai tong tam khai nei wan su. Actually, pulang dokter hambai cuma karena actually অনেক দিন আগে ন আং ওয়ান সুবিধা মানে আটাও আং খবর কেন কামো হানাই তাও খাই ঠিক মতো আং বতর বয়সে কানেকশন করিনি বাগে হ্যাঁ কবা নো আছে কামকে লামা ফোনে করিনি বাগে তিনি সকল মেন তমানি তিনি দাসুরই আনা কল খাই দিন হতা বেলেগে হামবাই কামন বাগে তিনি আর ফাই মানজা ফাইকে তাই আর আটা তাম ন হইনা বাং কামকে বুঝিখা তিনি আর মেম্বারশিপ নাকা প্লাস আর অ্যাসিস্ট্যান্ট সেক্রেটারি বো দায়িত্ব রাখা Ngomong bagi beli hambai, ke ang bus kango ani project fight ngomong kebang mano, tam ni malah corona ni bagai belakang project kesai tengah shooting climate bagai awan bagai cara pasta hai. Belakang hambai, sang pai thabo kaisa sang sinai, bus kang ni sini All Tripura Artists Association ni, je tamo samung betang kotor kuk taklai je pandemic ni zorawo, abo central ni je GS Milton, the Burma bono kok sanai neng tamo khlaina nai tong buskang ni samung hambai takuk chini odaga je tini ni committee je khajak mani president vice president secretary assistant secretary treasurer tai all the executive member borok chotong tai ang tini saklanya ni musung mani chini o pandemic ni time o sung kaisa belai khe wan ama sengsa jengjalok lailajak abung kha chini tiprasa dopharok ni gobang ma rui borok mugitung phalnani ngi bo phalima yang tongo mairong phalnani bo phalima yang tongo hasuk berem rok gobang ma jaga rogo borok mai masaya maneng yang tong bai obagoi seng chini All Tripura Artists Association seng kaisa yapri selai kha seng thanai 11 tarik ni simino sung yapri salaijak sung kebang ma am joyo tabuk sung o samungno tanglai tonglai yo sini samung thaiya kho abung khangka sung
chini je tabuk naima se chini borok rok tong nai kwbangma duku kosto जों jalo khlai tongnai rok जों borokno mairung जों baglainani hini जों chin bisingo decide khlai laikha abon bagui जों mairung rok bo thumlai tongo tebong takuk tai bukuk songno rong thani koyo norok kebo rwnani musungu chini dofano yapharnani musungu mairung mosom sa skhano ang rui mus bono ang subanani musung abo hai tongui tong khangke norok agugui phaidi jani ja amchoyo जों chini bedek je sanamjak tongmani a bedego जों boxing samung boxing jak tongo tabuk bisramgonjo o जों chini president takuk swkang bo bini team no tui o mairung khangnani eba mairung bagnani o samung no bo yasagui najak जों bono yaphari rkha norok bo baike gorungui man bini bono to kamkin sini tongna sini ma kri phanung khangkaba norok contact number rok nai mano abo जों chini YouTube ni bisingtui eba जों chini music video ni bisingtui phano जों sakalai jagui mano norok soyawi nai tong hambai